yawmuiq. Aqmeq. Lawr de, teumirnae gar jawr-eu aq, เจ้าหน้าที่ arma saqlaq saqma hawr nae yaerbof dzawyaq sanqbof dzawyaq yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma hawr nae, irkanr paw dzawr nae-euq hawluf-eu deuq-anr khawfni-euq dawqcawq puq ma arlawr de. Gar ngamaf jawrnan dzeur-eu ngaq nan ngae mir arlawr yawqdzawr navluf guiqlanq shartaq-eu jeq jav ma arlawr de. Teumirnae lafnyir paw jawr-eu zaqguq zaqdeuq maqaer, gar dawqpae jawr-eu deuq lawr-eq, heu ngae yamq lar-awr nae ngamaf naeq-aer guiqlanq shartaq lar nya mae arlawr de. Ok, maeqhu paw le gharduq guiqlanq shar ma lawr de. Guiqlanq shar ma. Bawq yawshaef khanqsaer huiq-eu Aqda Miqyaer-or, nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Iqnan ngamaf nawq-euq saqlaq uqmov oe-anr nae ghawqmya jeq yamr yashar-eu laer danqbae lar taq-euq ma. Teumirnae maeqhu paw yamr yashar davlef-eu deuq khoertav nawr jawr nae sheuqghae naeq-awq. Deuq yamui kan yadae hawr nae dawqcar car-awr yasheuq ghae-euq deuq khoertav nawq-euq yawshawr saflar jawr nae tiqbyan tiqlof nawr sheuqghae naeq-awq Aqda Miqyaer-or de. Teumirnae gar aqnyir saqlaq ma burdawv lar-awr nae ghaq yabif lar gar mae-aer, nawq nae tsaqtsov-awr tserdov-euq jeq Aqda Miqyaer-or bipyeuf lawq de. Guiqlanq huiqma. Teumirnae mrcif ngamaf irkanr paw jawr nae maqaer gar jawr nae ya narhaq geuf-eu yawqghaq nav khoertav maqaer, nawq-euq yawshawr saflar jawr nae gar mr naeqlaf. Narhaq-awr nae ngamaf daef gar zmq mir nya gar keuvni Aqda Miqyaer-or, yawmuiq paq-aer daefnya jawrnya mrcaw sharcaw nyani sheuqghae naeq-aq de. Guiqlanq huiqma Aqda Miqyaer-or, mrcif gharduq danqbae-awr nae ghanrcae arsaq saq gar keuvni nawr sheuqghae naeqlaf. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr Aqda Miqyaer nawq-anr jaceuq-awr nae shar ma. Aqmeq. Ke gar nae nar sheuqghae ghaq-anr aryamq bikhof naeq ma lawr. Ke yawqha navluf Miqyaer car jaceuq danqlar ma. Mawrdo danqlar durni nawq nga nuima khawfni Miqyaer car jaceuq bi danqlar mawf nya. Khoermirnae nawq byaerdzer tsawrhaq nymrcif Miqyaer car jaceuq danqlar nga laer maerpyav-awr caw naeq sher tiq ghaq tir-aq. Ok, ok, tov nar, aqduimaf lafkawr taev taev-aer Miqyaer car jaceuq lar ma. Aqduimaf nuima saflar nae Miqyaer ghoeqgaq yawle par ghaenya, Miqyaer ghoeqgaq yawle par ghaenya, Miqyaer ghoeqgaq yawle par ghaenya, or, or, yawle par ghae. Yawqghof ngamaf yurkar nya, yawqnaq ngamaf yurdav nya, yawhuiq ngamaf aer nya nya, or, or, yawle par ghae. Miqyaer ghoeqgaq yawle par ghae nga, Miqyaer ghoeqgaq yawle par ghae nga, Miqyaer ghoeqgaq yawle par ghae nga, or, or, yawle par ghae. Yawqghof ngamaf yurkar nya, yawqnaq ngamaf yurdav nya, yawhuiq ngamaf aer nya nya, or, or, yawle par ghae. Erhawq guiqlanq hageuf ma, erhawq guiqlanq yawdzanr ya, erhawq gaqnyae nyae-awr Miqyaer-anr jaceuq. Erhawq guiqlanq hageuf ma, erhawq guiqlanq yawdzanr ya, erhawq gaqnyae nyae-awr Miqyaer-anr jaceuq. Guiqlanq yawdzanr ya mirnae laqkhaq shaer naeq, guiqlanq yawdzanr uqyaer lof-aer yoerle, guiqlanq yawdzanr yawqghaq nar khoertav byaq kar luf. Guiqlanq yawdzanr ya mirnae laqkhaq shaer naeq, guiqlanq yawdzanr uqyaer lof-aer yoerle, guiqlanq yawdzanr yawqghaq nar khoertav byaq kar luf. Erhawq guiqlanq hageuf ma, erhawq guiqlanq yawdzanr ya, erhawq gaqnyae nyae-awr Miqyaer-anr jaceuq. Erhawq, erhawq guiqlanq hageuf ma, erhawq guiqlanq yawdzanr ya, erhawq gaqnyae nyae-awr Miqyaer-anr jaceuq. Gaqnyae nyae-awr Miqyaer-anr jaceuq. Jarlif tiqdeuq gui mawf mya lawq. Yorhaq deuvma 14 deuv yaqkhof laer boftaq-euq mae lawq. Ngar garma ma, yawtsaq yawdawr jeq hawr-eu daef-eu jeq khawf ngeur ma. Ngaq-anr maqghoe nar, tiq ghaq-iq ngaq Da jawrgar maqle keuv nya laer aertaq mae lawq. Khoermirnae, Jarlif-eu deuv aqduimaf tiqkawv lof-aer tersar lawq lawq-aer tiqpov parbi gui mawf mya lawq. Yorhaq deuvma 14 deuv yaqkhof. Daef-eu jeq khawf ngeur ma. Ngaq-anr maqghoe nar, tsawrhaq tiq ghaq ngeur mae lawq. Jarlif-eu deuv aertaq ghae, nawq ngaq Miqyaer jawrgar le garma tiq kanr-aq, Sanqpaq Yeqsur hageuf-awr Sanqpaq Yeqsur jan-eu gar nae ir mae. Miqyaer jawrgar le-aer-aq, nuijeq garma nae le maqya, dav-anr nae le maqya, yawryawr nae le-eu maqya. Khoermirnae, nawq ngaq Miqyaer jawrgar le mawf nar, Sanqpaq Yeqsur hageuf-awr jan-awq laer tawr ghaq bifnaeq mawf mya. Saqlaq-or, Miqyaer-anr jaceuq-awq. Yawshawr tsawrmyanr jaceuq-awq. Yawkaq car-awr jaceuq-awq. Ngar nuima-or, yawshawr tsawrmyanr jaceuq-awq. Nawmaf dovlar-awr nawq siq keuvlar mir-a. Nawq-euq cardawq tiqpov par car. Iqnan ardzae pyeuflar khawf, aqjeq-anr yapuq yamawr khawf, mqcif le ngae keuvni car jaceuq-awq. Ngaq nuima saqlaq-or, Miqyaer-anr jaceuq-awq. Yawshawr tsawrmyanr jaceuq-awq. Yawkaq car-awr jaceuq-awq. Ngaq nuima-or, yawshawr tsawrmyanr jaceuq-awq. Nawq yawqghaq nya-awr nuima paer maqkawr-a. Nawq-euq tsawrmyanr huiq-awr meuq mae. Nawq yawqha-eu garkawv aqmyanluf ngar car jaceuq. Nawq-euq jaceuq aqcawq myaerdzer jav mae. Ngaq nuima saqlaq-or, Miqyaer-anr jaceuq-awq. Yawshawr tsawrmyanr jaceuq-awq. Yawkaq car-awr jaceuq-awq. Ngaq nuima-or, yawshawr tsawrmyanr jaceuq-awq. Aqnan keuvlar ngaq ghaq tiqlar ngae nan, yamlawq tsaqlar ngaq saq taev ghae nan, ngaq-euq nuima saqlaq maqnar miqcar-awr jaceuq. Mqmaq maqbyav yayiq car jaceuq ma. Ngaq nuima saqlaq-or, Miqyaer-anr jaceuq-awq. Yawshawr tsawrmyanr jaceuq-awq. Yawkaq car-awr jaceuq-awq. Ngaq nuima-or, yawshawr tsawrmyanr jaceuq-awq. Ngaq nuima saqlaq-or, Miqyaer-anr jaceuq-awq. Yawshawr tsawrmyanr jaceuq-awq. Yawkaq car-awr jaceuq-awq. Ngaq nuima-or, yawshawr tsawrmyanr jaceuq-awq. Miqyaer-anr jaceuq ma haeq iqnan nae gaq-ir nawr jawrnae siq-eu naeqlaf mirnae guiqlanq ma bif-awr haeq ngamaf yawdaef aqnawq yawdaef-eu khoertav maeq-aer, Daqmiq-awr nawr jawrnae siq-eu naeqlaf mirnae guiqlanq ma haeq gar, yaerbof tsovzaq maeq-aer nawr sanqbof sawr-ar khawf ni, arbof jawrgar maeq-aer Jarlif jawrgar maeq-aer nawr siq-eu naeqlaf mirnae guiqlanq ma. Aqheu gar taef heu taef maqngeur, aqgar keuv-a laer ghae-eu bi aer sar heu khawf ni nawr dawqbae nya laer arsaq saqmuiq ni khawf nawr jawrnae siq-eu naeqlaf siq laer shar-euq tawvluf shir mae-aer guiqlanq shar ma. Miqyaer maeqhu aqda-anr bae ngae nae, nawq dawqbyan Miqyaer nae jawr mae. Ghawqmya lafkhoer jav-eu khanqsaer deuq, Yeqsur Kali pi-awr le-eu mae. Arnavni muiq-eu tsawrmyanr nga, arnavni muiq-eu tsawrmyanr nga, Yeqsur Kali-eu tsawrmyanr ngaq-euq Sanqpaq. Arnavni muiq-eu tsawrmyanr nga, tiqjeq maqcir taef nya. Arnavni muiq-eu tsawrmyanr nga, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr. Taf lafkhoer ngaq ha yajawr ni, Yeqsur nawr mirtsaq ghoe-eu mae. Ngaq-euq iqbax huiqdui dui-eu khawf, nawq gar dzer huiqdzaeq-eu mae. Arnavni muiq-eu tsawrmyanr nga, arnavni muiq-eu tsawrmyanr nga, Yeqsur Kali-eu tsawrmyanr ngaq-euq Sanqpaq. Arnavni muiq-eu tsawrmyanr nga, tiqjeq maqcir taef nya. Arnavni muiq-eu tsawrmyanr nga, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr. Iqbax ghaqler-awr nae, lmqbymr ghaqler-awr nae, Yeqsur kamq shir-awr ghawrdaef lar mae. Pyeuflar jeq mawr nae, mqtav yaqguv-awr nae, Miqyaer yawkhav jaceuq-eu mae. Yaqkhav ghaq nawr mae, yaqler ghaq nawr mae, Miqyaer maqbaw ni uvlanr luf-eu mae. Uvlanr jeq nawr mae, khanqsaer khawf nawr mae, bawqhuiq yawmuiq tsawrmyanr pyeuf mae. Arnavni huiq-eu tsawrmyanr nga, arnavni huiq-eu tsawrmyanr nga, Yeqsur Kali-eu tsawrmyanr ngaq-euq Sanqpaq. Arnavni huiq-eu tsawrmyanr nga, tiqjeq maqcir taef nya. Arnavni huiq-eu tsawrmyanr nga, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr. Iqbax ghaqler-awr nae, lmqbymr ghaqler-awr nae, Yeqsur kamq shir-awr ghawrdaef lar mae. Pyeuflar jeq mawr nae, mqtav yaqguv-awr nae, Miqyaer yawkhav jaceuq-eu mae. Arnavni huiq-eu tsawrmyanr nga, arnavni huiq-eu tsawrmyanr nga, Yeqsur Kali-eu tsawrmyanr ngaq-euq Sanqpaq. Arnavni huiq-eu tsawrmyanr nga, tiqjeq maqcir taef nya. Arnavni huiq-eu tsawrmyanr nga, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr. Arnavni huiq-eu tsawrmyanr, Sanqpaq Yeqsur Miqyaer-or, ngamaf nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma de. Guiqlanq ma Aqda Miqyaer-or, yawqghaq nymrciq ngamaf nawq-anr tsaq jaceuq gar Miqyaer nawr sheuqghae naeqlaf mir-aer, yawqghaq yawq Miqyaer-or hae nawq-anr bae nuima saflar nae Miqyaer-or hae, nuima keuv lafkhoer tsaq jaceuq nyani khawf ni Miqyaer nawr yawqnan navluf ngamaf-anr sheuqghae bosav naeq lawr siq. Hae nymrciq ngamaf yale tsaf Miqyaer aqdui tiqnawq lafkhoer-anr naeq ma aqyuif dawq nawq dawq yur-awr nae ngamaf-anr ghaq yabif lar gar mae Miqyaer nawr sheuqghae naeq lawr. Yawqghaq yawq ya narhaq yawqghaq khoertav khawf ni Miqyaer-or hae nawq dawq ghovshiq ghovshaw nyani maqaer Miqyaer hae nawr gar mr naeq lawr siq laer dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr guiqlanq shar ma. Oke, nymrciq gar deuv tiv le daq ma lawr. Aqgar nymrciq nar khawf ni sarkir kamq nyiq aq jawr nga gar pawqwir-awr nae kanqkawir nga lawr. Aqgar ardanq bae aq nar gar pawqwir bae aryamq bifnaeq ma gar aqyawf sarkir kamq lar gar nawr. สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายประวิตร วันนี้ผมจะมาเป็นพยานเรื่องพระเจ้าเปลี่ยนแปลงชีวิตของผมครับ พระเจ้าเปลี่ยนแปลงชีวิตของผม ตอนที่ผมอยู่บ้าน ผมไม่เชื่อฟังยาย ผมไม่เชื่อฟังแม่ แต่พอผมได้มาอยู่หอ ผมเชื่อฟังพี่เลี้ยงมากขึ้น แต่ก็มีบางครั้งที่ไม่เชื่อฟังพี่เลี้ยง ครับ Nymr ngar khawf ni nyiq ghaq tiq ghaq aryamq bifnaeq ma lawr gar kanqkawir bae aryamq bifnaeq ma nyir kanqkawir mae. สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกวี วันนี้ผมจะมาเป็นพยานเรื่อง เอ้ย สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกวี วันนี้ผมจะมาขอบคุณพระเจ้า ช่วงปิดเทอมครับ ช่วงปิดเทอมนั้นผมได้ใช้เวลาสั้นๆ อยู่กับครอบครัว และผมมีความสุขมากครับ ผมก็เลยอยากขอบคุณพระเจ้าครับ ขอบคุณครับ Guiqlanq ma lawr, sarkir kamq naeqlar nyir heu nyiq-ar khawf ni nymr-anr yawf nar khawf ni gar dawqcar daqlar-eu hawr bi bae aryamq bifnaeq ma lawr gar. สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ห้อง B ก็จะมาถวายเพลงหนึ่งเพลงชื่อ พระเจ้าดีต่อฉันครับ ได้พระคริสต์ทรงดีต่อฉัน ในวันที่ฉันล้มลง หมดแรงไม่เหลือ ไม่ว่าใครก็คง ไม่อาจเติมสิ่งที่หายไป ในวันที่เหลือ มีแต่เพียงร่างกาย ใจร้องหาพระองค์ ช่วยเติมเต็มฉัน ช่วยให้มันผ่านพ้น ใจร้องหากับฉันว่าพระเจ้าดีต่อฉัน และพระองค์ทรงเติมฉัน ในวันดีต่อฉัน และทรงทันเวลาเสมอ ไม่ช้าและไม่สาย ไม่รีบร้อนตามใจฉัน ทรงดีต่อฉัน และทรงทันเวลาเสมอ ได้พระคริสต์ทรงดีต่อฉัน ในวันที่ฉันล้มลง แรงไม่เหลือ ไม่ว่าใครก็คง ไม่อาจเติมสิ่งที่หายไป ในวันที่เหลือ มีแต่เพียงร่างกาย ในใจร้องหาพระองค์ เติมเต็มฉัน ช่วยให้มันผ่านพ้น ในใจร้องบอกกับฉันว่าพระเจ้าดีต่อฉัน และพระองค์ทรงเติมฉัน ในวันที่อ่อนล้า และทรงทันเวลาเสมอ ไม่ช้าและไม่สาย ไม่รีบร้อนตามใจฉัน ทรงดีต่อฉัน และทรงทันเวลาเสมอ เจ้าดีต่อฉัน และพระองค์ทรงเติมฉัน ในวันที่อ่อนล้า และทรงทันเวลาเสมอ ไม่ช้าและไม่สาย ไม่รีบร้อนตามใจฉัน ทรงดีต่อฉัน และทรงทันเวลาเสมอ ฉัน และทรงทันเวลาเสมอ Guiqlanq ma lawq, gar dawqshar daq naeqlaf hawr bi jeq. Nymq-anr yawqnar khawfni aergar, yaerbof Jarlif noeqtaq-awr geu aergar hawr-e bae, aryamq bifnaeq ma lawq gar. Hawr-e, yaerbof noeqtaq-awr geu hawr-e. Dawqshawq puq ma, aernar ngamaf hawr-e Jarlif tiqdeuv gui lar ma. Dawqdaq deuvma 14 deuvyaq 30, nuima meuq-eu ghaq shiqshaq mawrdo bif-eu mae. Aerkhawf, peuq-ir-eu mae. Dawqdaq deuvma 14 deuvyaq 30, nuima meuq-eu ghaq shiqshaq mawrdo bif-eu mae. Aerkhawf, myavnav nav jeq-aq shaqyoeq bi peuq-ir-eu mae. Deuvyaq 30. Yaerbof noeqtaq-awr gui naeqlaf hawr bi mae. Nymq-anr yawqnar khawfni gar yaerbof dzaw yaq gar dawqshar daq naq laer gar hageuf ma lawq. Yawqha navluf dawqshawq puq ma. Iqnan ngamaf yaerbof dzawyaq deuq tiqshar tiqbymr daqlar ma. Dawqshar tsawrmyanr nar gawqzif geuf khar-eu laer mae. Aqdui-euq nymrjir byov-ir shawr nga, aqdui nymr kar boe byav-ir shawr nga. Nymrjir lafkhoer jawr-eu maernmr deuq khawf, tsaqler tsoeqler-eu jeq byov-ir nga. Sheuqghaq baqnar dawqtsuif maqsaef-a, kaqghaq baqnar sarbeu maqtaf-a. Mawr maqghawq nar haqlaq kawvlar-a, maernmr ghawq nar aqma byov-ir-a. Gawqzif geuf kar-eu, aqdui maernmr deuq, gawqzif geuf kar-eu. Yawqha tiqghaq nuinoeq taef geuf nar, aqmur huiqlar ni maqur nya-a. Huiqzaq nyiqzaq maeqbawq tiqghaq gmq nar, aqdui-euq nymrjir huiqlar taef-a. Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi, muiq-eu zir-eu armur pyeuflar ni, aqdui maernmr maeqbawq tiqghaq gmq-awr nae gawqzif geuf kar-eu. Aqdui-euq nymrjir byov-ir shawr nga, aqdui nymr kar boe byav-ir shawr nga. Nymrjir lafkhoer jawr-eu maernmr deuq khawf, tsaqler tsoeqler-eu jeq byov-ir nga. Sheuqghaq baqnar dawqtsuif maqsaef-a, kaqghaq baqnar sarbeu maqtaf-a. Mawr maqghawq nar haqlaq kawvlar-a, maernmr ghawq nar aqma byov-ir-a. Gawqzif geuf kar-eu, aqdui maernmr deuq, gawqzif geuf kar-eu. Yawqha tiqghaq nuinoeq taef geuf nar, aqmur huiqlar ni maqur nya-a. Huiqzaq nyiqzaq maeq Aqdui-euq nymrcif guiqlanq taef-a. Dawq-eu Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi, muiq-eu zir-eu armur pyeuflar ni, aqdui maernmr maeqbawq tiqgar duq-awr nae kawqzif geufkar-eu. Aqdui maernmr deuq, kawqzif geufkar-eu. Dawqcar daqnaq lar-eu yaerbof jawryaq deuq khawfni guiqlanq huiqma lawq. Nymrcif nar khawfni aqgar aqduimaf mrluf sarluf nmr durni, dawqcar Miqyaer car jaceuq ghaq nar, nymrcif guiqlanq dawqmaeq lar aqsur-aq laer. Mirnae aryuif dawq aryamq bifnaeq ma lawq. Nymrcif nar gar aqduimaf guiqlanq dawqmaeq naeq lar-awr, aryuif dawq bae aryamq bifnaeq ma lawq. สวัสดีค่ะ Kanqpawq jawr nae hawluf deuq khawf nae dawqcawq puq ma de arlawq. OK. Uqcif paw laqkhaq caer-awq. Uqcif paw laqkhaq caer-awq. Tiq ghaq tirghaq laqkhaq caer-awq laer naeq sher. Or, nae, aqsur-aq iqnan laqkhaq caerdui dui-eu jeq yamawr lef laer lafbaf dir naeqlaf sher. Caerdui dui-eu jeq lawr. OK. สามารถแบ่งปันได้ไหมคะ เรื่องอะไร Aqda lor naeq-aer mawr-or, lafkhawf taev naeq sher ir daeqli-anr mae. Aqda lor naeq-aer yamawr-eu mir-aer laqkhaq caer duidui nya jeq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawr. Yawqnan navluf aqduimaf yawdaef khardaef-eu khoerkeuvni laqkhaq caer duidui-eu jeq mawrnya mae, yamawr mae. Aqmeq. ทุกวันที่เรามีชีวิตอยู่เนี่ย พระเจ้าให้สิ่งดีเสมอนะคะ Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawr. Iqnan heugar arbar heubar-anr yamawr ngae tiqjawr aqduimaf-anr aqjeq laer noeq ler law maqsiq. Aerkhawf ngaq-anr heu arbar heubar yamawr ngae arlawr, yawdaef daef-eu noeqtmq khar za nga laer mawrlar nya. Ngaq jir ni aqduimaf nae aryamq zmqlar ngae lawr. Aqjeq aqjox-aer laeqhmq paq nga. Ngar khawf ghaq za, aqduimaf khawf ghaq za ni laer Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr lof dzawgeuf ni gharduq laejae nae laeqhmq-euq jeq pyeuf ma. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawr aqyuif aqnyir deuq-or. Yawdaef daef-eu gharduq lawr. Aqduimaf yawdaef daef-eu gharduq arlawr. Heuba ir heuba lar heugar ya ir garma heulof lof ghae-a laer มีป้ายบอกทางเยอะแยะใช่ไหมคะ ใช่ไหม เราออกไปจากที่นี่ อันนี้ถนนเส้นนี้มันต้องโค้งอย่างนี้นะ มันต้องขึ้นดอยอย่างนี้นะ มันต้องมีอะไรขรุขระแบบนี้นะ และป้ายบอกทาง ya mae arlawr. Nar, สามแยกสี่แยก laer keuvle nar jeq par jav siq. ไฟเขียว ไฟแดง ไฟเหลือง laer jav mae arlawr. เพื่อจะเตือนเราว่านี่คือทางแยกนะ อันนี้คืออันตรายนะ laer noeq naeqlaf jav mae lawr. Ngeur mae laq? Nar, สถานที่ nar, heugar heu ir dzeur nar heugar jav mae de, heu paw paw ir mae de, heu paw paw ir mae de laer-euq aernaeq laf mae lawr. Arlawr, heugar hmq bae haw nar beu, บางนา khoer paw ir, ชลบุรี khawf khoer paw ir, ชลบุรี บางนา laer, garma ghawqmya kanrdanr aqgeu gar ya ir nga laer aernaeq-eu arbar pyeuf nga lawr. Yawjeq majeq aer ma. Aqduimaf-anr bi toeq nar เชียงใหม่ geu paw ir jeq-a, khoer paw laf heu paw laf, aqgeu paw ir jeq-a เชียงใหม่ heu paw toeq nga. Heu paw toeq-eu deuq toeq. แม่สาย geu paw le-a nar แม่สาย. Aer lawr. Siqnya mirnae aqduimaf laer toeq nya. แล้วกรุงเทพล่ะ ไปทางไหน กรุงเทพไปทางไหน Nar, lafbuiq mirkhanq-anr ประเทศจีน เราไปทางไหนดี โอเค เอาล่ะ haeq aryaef aernaeq nya. ตอนนี้ aqduimaf-euq garma ir-eu lar garma teu yawawq awq laer tiqjeq javlar-euq khoer aqjeq nga nar, อันนี้ใครรู้จักบ้าง GPS ใช่ไหมคะ ทั่วโลกเลย Dzeurlaf ngaejawr, dzeurlaf ngae ardanq bae jawr ya awq par gler-eu deuq, ardov caqpu shaer yif nawq garkawv arciv ngaeqkeuv-a de. Ardov caqpu shaer nya-ir dawr GPS yurlaf nar ghaq mae. Ngar GPS naeq-aer cantae lef ma laer, dovlof-aer-a. ก็จริงแล้วเขาปักหมุดให้ส่งให้โดย ardov Jaqpuqsaer ก็ไปได้ถูก lekeuv nya-eu, arlawq. Uqshoe aqduimaf nae yamawr laf-euq smq bar luf, garma heu heulof ghae-a de, heugar le nar heukanr yale-a, heugar ir nar heugar yale-a laer toeqmaeq-eu garma pyeuf nga lawr. Sheuqkeuv naeqlaf-eu heugar GPS heu khawf ni-aq, heupaw nae ya ir-a de, เดี๋ยวมีทางลัดที่นี่นะ อีก 2 กิโลเพื่อจะใกล้ขึ้น laer, heujeq-aer dovlar mae lawr GPS nar beu arlawq. Heugar ทางแยก jav nar paw ya ir mae de, paw ya ir mae de laer aer maeq naeqlaf mae lawr. Aerkhawf iqnan GPS garkawv dzawlar-euq maqngeur aqyuif nyir deuq de arlawq. ป้ายบอกทาง garkawv dzawlar-euq jir ni maqngeur arlawq, aqduimaf dzawgeuf-eu gharduq lawr. Iqnan jeq garkawv dzawgeuf lar nga laer aernar, uqshoe aqduimaf nae yamawr-eu lof-aer arlawq. Aqda Miqyaer jawrgar le-eu garma. Maqngeur nar aqduimaf yawdaef daef-eu daefzir garma heu aqgar dui-ir-awr aqjox nga laer dzawgeuf lar-eu jeq pyeuf le. Arlawq, Yeqsur Kali aqdui-euq gharduq aqjeq pyeuf-eu nga laer dzawgeuf lar-eu jeq pyeuf le de arlawq. Iqnan yurlaf-eu garkawv nar arlawq, Yorhaq deuvma 13-anr nae 14 lafkhoer keuvni pyeuflar-euq garkawv. Garkawv heu nar Yeqsur Kali lafyaq khoertav maqbi tafsaef-eu khoer arlawq, bi tafsaef-eu keuvlar-euq nga. Aqyawf-euq daefzir-euq binyaef-awr nae bi tafsaef-eu keuvlar nga, dawqpae paelar-euq nga. Teumirnae Yeqsur Kali nar zaqlanr deuq naeq-aer-euq jawr nae lawr. Arsaq saqgar keuvni aqyawf pyeuf-eu jeq khoer aqjox jov nga laer zaqlanr deuq-anr bae jamaeq naeqluf nga. Jamaeq naeqluf-eu arlawq. Nar, tiqnan keuvlar ngae, Baqsaqkaq bawq laer jav nga. Nar, zaqlanr deuq naeq-aer Yeqsur Kali jawr nae tiqkawv lof-aer khawf byawr dzaqtaf-euq. Arsaq saq-eu byawr laer aer nga cawq-eu dawq nar arlawq, arsaq saq-eu byawr. Heugar dzaqtaf-eu aryamq heu lafkhoer arlawq, gar dzaqtaf-eu aryamq heu lafkhoer aqjeq jeq garkawv pyeuflar nga aernar, heu ngae yamq-anr aqjeq jeq garkawv pyeuflar nga aernar, aqyuif nyir deuq-eu de arlawq, Yeqsur Kali zaqlanr deuq-anr aqkuir dzuif naeq-a. Yeqsur Kali zaqlanr deuq-anr aqkuir dzuif naeq-eu khoer, ngar janrlof-aer nawmaf jir ni janr-ir de laer bifnaeq-eu gar tiq hmq. Nar aqjeq par pyeuflar nga siq aernar, zaqlanr 12 laf-euq ghaq-eu lafkhoer nae tiq ghaq Yeqsur Kali-anr anqdzaq-eu garkawv khawf heugar pyeuflar-aq. Yeqsur Kali nar heugar hawqjawq jawqluf ngae, nawmaf-euq ghanrcae-anr nae ngaq-anr anqdzaq-eu tiq ghaq jawr mae laer aerdov. Yeqsur Kali heulof aer-aq, khoerghaq tsawrmyanr jeq laer kur-eu tsaq-am. Yurdav Irsaqgaqliqoq laer lawqkhaq pawnae nar, heughaq garkawv khawf ur-aq nar, Yeqsur Kali aqyawf-anr jeq aernaeq ngaq aernar, nawr noeqtaq-euq lof-aer mrjir-awq, mrluiv-ir-awq laer aernaeq ngae, Yurdav irdov-awr nae aqyawf gar mr-ir-aq. Nar, Yeqsur Kali ngaeq-eu dawq khoer zaqlanr deuq maqghov shaw nya-eu mirnae, ngar lafler, ngar lafler Yeqsur-or, ngar lafler, ngar lafler, nawq-anr anqdzaq-eu ghaq ngar maqngeur laer, Beqtuvluv ghaq nar aqyawf maqngeur laer pyaer-a. Nar Yeqsur Kali aernaeq-aq, yapoer maqdoer lar minav-aer nawr ngaq-anr smq pov byanni ngaq-anr maqsiq laer aer mae laer, Yeqsur Kali Beqtuvluv-anr aernaeq khawf heugar aernaeq-aq. Nar jar-ir tiqkawv siq. Yeqsur Kali zaqlanr deuq-anr ngar baeqter ghofler-awr nae jawrduq jawryar lavsav ler ma de. Nawmaf-euq gharduq jawrduq jawryar lavsav ler ma. Jawrduq jawryar maqjav lawnmr-a maqjav laer ngar aer ma laer aernaeq ngae, zaqlanr deuq maqghov shaw nya. Zaqlanr deuq ไม่เข้าใจ. Yeqsur Kali aqgar ir-eu laer aer nga le teu, aqjeq janr-ir laer aer nga de teu, aqjeq janr-eu aer nga le teu laer. Nar heugar heughaq nar Torma laer kur nga. Torma nar ขี้สงสัย จอมสงสัย laer kur nga yawtsaq-aer ya nar. Sanqpaq-or, nawr aer-eu teu aqjox pyeuflar laer ngamaf aqjox siqnya, nawr aer-eu teu pyeuflar mae laer ngamaf aqjox siqnya nar laer, Torma nae narhaq naeq nga Yeqsur Kali-anr. Nar teumirnae Yeqsur Kali ngaeq-eu dawq khoer aqjox pyeuflar laer, Yeqsur Kali nae aer-euq khoer aqjox pyeuflar laer, Yeqsur Kali nae aerkhof naeq-eu dawq arlawq, hae aqduimaf tiqkawv lof-aer gui kar-eu Yeqsur aqyawf-anr heulof-aer aernaeq-eu mae. Tiq nyiq smr, Yeqsur aqyawf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Ngar garma ma. Yawtsaq yawdawr jeq hawr-eu daef-eu jeq khawf ngeur ma. Ngaq-anr maqghoe nar, tsawrhaq tiq ghaq-iq Aqda jawrgar maqle keuv nya-a. Heu-aq Yeqsur Kali nae Tormav-anr bae aerkhof naeq-eu dawq. Aerkhawf Tormav aerkhof naeq nga laer, Tormav taef-aer jawr-eu aryamq maqngeur-a de. Zaqlanr deuq baqmaf-aer uiqler taq-aer nae jawr-eu aryamq lafkhoer aernaeq-eu dawq pyeuf-awr nae, iqnan dawq heudawq aqduimaf-anr jir aernaeq-eu jeq pyeuf nga. Yeqsur Kali-aq garma yawtsaq yawdawr jeq hawr-eu daef-eu jeq pyeuf-eu ma laer aernaeq-eu dawq. Guiqlanq tiqpov shar ma-a lawq. Aqda Miqyaer-or, nymrcif ngamaf nawq-eu tsawrmyanr jaceuq-eu ma. Miqyaer-or, nymrcif nawq-eu yaerbof yaerdawq-anr ghoe-awr nae nawr pyeuf-eu jeq ngamaf-anr panmaeq naeqlaf-awr, haeq ngamaf-eu nuima, Miqyaer-or, nawq-eu lafkhoer nawq-eu garma-anr zifdan can nyani gharduq ngamaf-anr maeqlanq ka naeqlaf. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Teumirnae aerlawq, iqnan aqduimaf dzawgeuf laer ghae-eu ghawqkawr nar, Yeqsur Kali pyeuf-eu jeq, Yeqsur Kali pyeuf-eu jeq arlawq, Yorhaq deuvma 14 deuvzaq 6-anr nae aqduimaf dzawgeuf lar kar-eu arlawq. Ardanqbae-eu jeq Yeqsur Kali aqjeq pyeuf-eu nga aernar, Yeqsur Kali-aq aqjeq nga laer, garma pyeuf-eu mae. Yeqsur Kali-aq garma pyeuf-eu mae. Arlawq, uqshoe aqduimaf nae par gui lof-aer Yeqsur aqyawf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Ngar garma ma. Yawtsaq yawdawr jeq hawr-eu daef-eu jeq khawf ngeur ma. Ngaq-anr maqghoe nar, tsawrhaq tiq ghaq-iq Aqda jawrgar maq larkeuv nya-a. Yeqsur Kali nyar ngar garma ma laer aertaq-euq arlawq. Aqjeq-eu garma pyeuf-eu la? Yeqsur Kali aqjeq-eu garma pyeuf-eu la? Aqduimaf-euq nuinoeq lafkhoer ghawqmyani ghawqmya pov noeq lar-eu paq. Yeqsur Kali ngar garma ma laer ngae tiqjawr aqjeq-eu garma laer lawr. Arlawq, aqyuif aqnyir deuq, Yeqsur Kali garma aqjeq aqjox-aer pyeuf-eu nga laer aqduimaf-anr ghovshaw larni gharduq uicuiv ถือว่าเป็นการทบทวนด้วยเนาะ Aqda Miqyaer aqduimaf-anr bae ngae, arlawq, aryamq armyav nan zmq-anr nae bae-euq jeq-a. 7 nan, arlawq, 7 nan zmq-anr nae bae-euq. Aqduimaf ทบทวน nar beu, ardanq bae ngae nan nar beu, yawshaef hawr-eu yawzanr, arlawq, nar 2 nan tiqnan nar mq hawr-eu ircuf, 3 nan tiqnan nar mirtsaq hawr-eu arbawr deuq, nar 4 nan tiqnan nar guir bala deuq, 5 nan tiqnan nar arjir ngaqsaq deuq, 6 nan tiqnan nar tsawrhaq jeqzaq, 7 nan tiqnan nar Miqyaer ghaqnaq naq-euq. Heu aqduimaf siqnya mae lawr, arlawq. Aerkhawf ni-aq, 6 nan tiqnan-anr bae-euq Miqyaer nae bae muiq dzaeqdzaeq nar tsawrhaqzaq mae lawr. Miqyaer-euq saevdzeuf-anr durni bae, Miqyaer-euq gaq-eu lafkhoer nae bae, aqlaf toeqciv-awr safbaw-anr nae bae-euq tsawrhaqzaq. Miqyaer nae gaq duidui-eu lafkhoer bae-euq, aqyawf-anr saevdzeuf-anr durni bae-euq tsawrhaqzaq. Muiqdui dui-eu jawrduq bae-awr nae tsawrhaqzaq-anr bi uvlanr ngae tiqjawr, Miqyaer aer-eu tiqdawq jav-ar taef-a. Ghanrcae daef-eu arbawr-euq arsiq taq pyav dzaq de laer. Tsawrhaqzaq narhaq geuf mae lor. Ardanq bae ngae-aq narhaq geuf mae. Aerkhawf murjur jur-eu jeq-anr nae bi ghaqler-awr, murjur jur-eu jeq nae bi ghaqler-awr, Miqyaer-euq dawq-anr heugawr puiq-euq nga. Arlawq, teumirnae Miqyaer-euq naeq-aer garmanr kaq-ir ngaq nar, Miqyaer naeq-aer garmanr kaq-ir-euq. Aerkhawf ni-aq, tsawrhaqzaq Miqyaer aerdawq maqnarhaq ni iqbax mr-euq lawkhawf ni-aq, Miqyaer gaq-eu jeq byanluf-eu baqda mirnae, arlawq, Miqyaer jawrgar bi of lar-eu garma khoer Miqyaer laeqhmq taq nga lawr. Arlawq, aqyuif aqnyir deuq-or, heujeq tsawrhaqzaq maqnarhaq-eu khoer-aq de, iqbax laer aer nga. Iqbax khoer aqgeu tiv-anr keuvni nga laer aernar, arlawq, aqjeq mirnae aernar, tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-awr Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr nae kaq-ir taq-euq mae laer aertaq nga. Lormav sanqbof deuvma 3 deuvyaq 23 lafkhoer ภาษาไทย เสื่อมจากพระสิริของพระเจ้า laer zmq taq laf, arlawq. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer nae garmanr kaq-ir-euq iqbax mr-euq baqda mirnae, aqjeq mirnae yaerdawq khawqnymr aqduimaf heugar-anr hawqpar gar jawr-eu zaqdeuq-anr bae lawr. Aerdawq narhaq de, taqmr laeq de laer aqjeq mirnae aer nga aernar, aerdawq maqnarhaq-eu khoer aqjeq-anr dur nga, aqyuif aqnyir deuq. Aerdawq maqnarhaq aqjeq-anr dur nga. การไม่เชื่อฟังเท่ากับอะไรคะ เรากลับไปที่นี่ อาดัมเอวา พอไม่เชื่อฟังที่พระเจ้าบอกปุ๊บ พระเจ้าบอกว่าเป็นการทำอะไร ทำบาป แล้วถ้าเราไม่เชื่อฟังปุ๊บ กลายเป็นอะไรคะ ทำบาปเหมือนกัน บาปคืออะไร บาปคืออะไร ไหนบอกหน่อยสิ บาปคือ สิ่งที่เราคิด พูด แล้วก็ทำ ที่ทำให้พระเจ้าไม่พอพระทัย นั่นคือบาป ถูกไหมคะ Teumirnae iqbax mr-euq mirnae Miqyaer naeq-aer garmanr kaq-ir-euq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr nae kaq-ir taq-euq mae laer aertaq-euq. Arlawq, Lormav sanqbof deuvma 6 deuv yaq 23 lafkhoer aer laer paraer taq arlawq. Aqjeq mirnae aernar, iqbax mr-euq mirnae za-euq arpoeq-aq, yashir-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer nae bifnaeq laf-euq lafsawq-aq, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq lafkhoer mqmaq maqbyav yarzir yadaef-eu mae laer aertaq nga. Iqbax-euq arpoeq-aq, ตายสถานเดียวนะคะ ค่าจ้างของความบาปคือความตายเลย ไหนใครอยากตายบ้าง ใครมีความชื่นชมยินดีที่จะตายในบาปบ้าง มีไหม ไม่มี ไม่มีนะคะ ขอบคุณพระเจ้าที่เราไม่มีใครอยากจะตายในบาป นั่นเท่ากับว่าเราอยากรับการช่วยกู้ อยากรับการไถ่จากพระเยซู ถูกไหม ขอบคุณพระเจ้านะคะ Heugar aertaq-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq lafkhoer-aq, mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq za-eu mae laer aertaq nga. Teumirnae arlawq, Yeqsur Kali-aq garma pyeuf-eu mae laer aqjeq mirnae aer nga aernar, haeq heugar iqbax-anr nae yashir paq-aer ghae khoer maqya shir ni, aqduimaf-anr kakhof le-awr Aqda Miqyaer jawrgar sheuqkeuv lef-eu garma pyeuf-eu mae laer aertaq-euq jeq pyeuf nga arlawq. Or, คืนนี้โปรเจคเตอร์ โอเค par ircaf ma de arlawq. Erpersu sanqbof deuvma 2 deuv yaq 8-anr nae 9 lafkhoer laer aertaq nga de arlawq. Nawmaf jan-eu lafkhoer guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq za-euq mae laer. Aqduimaf kakhof-eu jeq za dzeur ma laer มั่นใจ deuq-aq lafbaf dir naeqlaf sher. ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้า ขอให้มั่นใจนะคะ Aqduimaf yawqghaq navluf kakhof-eu jeq za dzeur ma arlawq. เราได้รับความรอดแล้วในพระเยซูคริสต์ arlawq. Aqjox-aer ghae-awr nae kakhof-eu jeq za nga laer aernar, jan-eu tiqjeq baqda mirnae aqduimaf kakhof-eu jeq za mae arlawq. Tiqpov par gui ma siq. Erpersu sanqbof deuvma 2 deuv yaq 8-anr nae 9 lafkhoer aqduimaf tiqkawv lof gui ma tiq nyiq smr. Nawmaf jan-eu lafkhoer guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq za-euq mae. Yawqha-euq baqdanae maqngeur-aer, Miqyaer nae bifnaeq-eu lafsawq pyeuf-eu mae. Mr-awr shar-euq baqdanae za-euq maqngeur-eu mirnae, tsawrhaq tiq ghaq-iq khanqsaer jaev khar maqza-a. Erpersu sanqbof deuvma 2 deuv yaq 8-anr nae 9 lafkhoer lof-aer taq nga arlawq. Nar, Ghaqkhaer sanqbof deuvma 4 deuv yaq 12 lafkhoer jir ni haeq laer aertaq nga. Tiqkawv lof par gui ma siq tiq nyiq smr. Aqyawf-euq lafkhoer maqngeur nar, nuighaq tiq ghaq-iq kakhof-eu jeq maqanr-a. Aqjeq mirnae aernar, mq-euq uqmov aqdui-anr bibuq-ir nya-eu tsawrmyanr yawqmyanr yawq maqbif taq-a. Aqyawf-euq lafkhoer maqngeur nar laer aer khoer-aq, Yeqsur Kali-euq lafkhoer maqngeur nar, buq-ir-eu jeq tiq ghaq-iq maqbif taq-a laer aertaq. Aqnymr sarkaq tsawrhaqzaq ghawqmyani, ghawqmyani, yawqhar yawqha buq-ir nyani gharduq, ghawqmya ghaq-anr sharpov luf-a, Miqyaer ghawqmya yaer-anr sharpov luf-a. Tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq tanq-eu maqsiq, cawqpov-anr uqduq tanq-eu maqsiq, ngaqduq-anr uqduq tanq-eu maqsiq, arlawr-anr maqsiq. Tiqghaq navnav ngar-aq Miqyaer-anr maqjan, ไม่มีศาสนา laer ghawqmya ghaq aer-eu khawf jawr nga. Yawqhar yawqha teumir arjer bibuq-ir nya-eu laer ghawqmya ghaq heulof-aer nga. Arlawq, aerkhawf gar ghaqkhaer sanqbof lafkhoer aertaq-eu, aqyawf-euq lafkhoer maqngeur nar, nuighaq tiq ghaq-iq kakhof-eu jeq maqanr-a laer aertaq. Yawqzanr navluf-eu Miqyaer jav nga. Paershuir zanr khawf jav, lafbuiq zanr khawf jav, aqjeq zanr khawf jav nga. Aerkhawf nuighaq-anr tiq ghaq-iq kakhof-eu jeq maqanr-a laer aertaq nga. Yeqsur Kali tiq ghaq-euq lafkhoer taef-aer kakhof-eu jeq jav nga arlawq. Aqjeq mirnae aernar, mq-euq uqmov aqdui-anr bibuq-ir nya-eu tsawrmyanr yawqmyanr yawq maqbif taq-a. Aqdui-anr bibuq-ir nya tsawrmyanr khoermyanr aqjeq-a laer, Yeqsur Kali. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan arlawq, Yeqsur Kali pyeuf-eu jeq yawbae jeq-aq, Yeqsur Kali-aq garma mae laer, garma khoer-aq arlawq, buq-ir-eu garma toeqmaeq le-euq maqngeur. Pyeufnaeq le-euq, kakhof-eu garma pyeufle-euq Yeqsur Kali arlawq, buq-ir-eu garma tiqkanr danr-eu taefmae khoer-aq, Yeqsur Kali taefmae arlawq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqdui aqsur ghaq-anr ghoe-awr nae daefluf le. Nawr aqsur ghaq-anr ghoe-awr nae daefluf le. Ngar aqsur ghaq-anr ghoe-awr nae daefluf le. Aqsur ghaq-euq dawqpae taeqluf le. Aqsur ghaq-anr dawqpae taqluf le. Aqsur ghaq-euq dawqpae taeqni jawrluf le. Aqjeq-anr dawqpae taq-awr nae jawrluf le. Narhaq-eu dawq heu nyiq dawq nae aqduimaf-anr bi sharnoeq mawf mir-a. Iqnan ngar aqjeq-anr dawqpae taq-awr nae jawrluf nya. Aqdui aqsur ghaq-anr ghoe-awr nae daefluf nya laer arlawq. Aerkhawf nymrcif ghaq bifmawf-eu nar, Yeqsur Kali-aq garma pyeuf-eu mae de. Aqdui-anr bibuq-ir-eu garma, aqdui-anr kakhof naeqlaf-eu garma, Miqyaer jawrgar lekeuv-eu garma, Yeqsur Kali mae laer ghaq bifmawf mir-a. Tiqghaq navnav Yeqsur Kali-anr nuima maqpan ni jawr, tiqghaq navnav jan-anr jeq maqanr ni jawrluf-eu ngeur nar, nymrcif ghaq bifmawf mir-a. Yeqsur Kali-aq nawq-anr ngaq-anr kakhof-eu garma, bibuq-ir-eu garma pyeuf-eu lafkhoer aqduimaf-anr kurluf mae. Aqyawf-anr nuima pan-anr hageuf ni gharduq arlawq. Nyiq kawv tiqkawv-anr ir ma arlawq. Heugar aertaq-euq Yeqsur Kali-aq yawtsaq yawdawr jeq pyeuf-eu mae laer arlawq. Yorhaq sanqbof deuvma 14 deuvyaq 6 lafkhoer arlawq, Yeqsur aqyawf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Ngar-aq garma ma. Yawtsaq yawdawr jeq hawr-eu daef-eu jeq khawf ngeur ma. Ngaq-anr maqghoe nar, tsawrhaq tiq ghaq-iq Aqda jawrgar maqle keuv nya laer aertaq-euq. Yawtsaq yawdawr jeq laer aertaq nga. Aqbar heu, heubar-anr yamawr ngae arlawq, laftav hmq nar jaqmyawf laer aermawf-eu jeq-aq arlawq, irni ni-eu ngeur mae laq? Laftav hmq nar jaqmyawf, ข้างบนนี้แปลว่าโกหกใช่ไหมคะแม่ Jaqmyawf nar lafov hmq nar, marmar dir pyeuf-eu jeq ความจริงกับโกหก ความจริงกับไม่จริง laer ya aer nga lawr. Tsawrhaqzaq yawdaef daef-eu arlawq, heu nyiq jeq lafkhoer daefluf nga jeq. Tiqghaq navnav jaqmyawf myawf myawf-aer, aqcawq-anr myawf-eu taef-aer maqngeur ni yawqhar yawqha jaqmyawf myawf myawf-aer daef-eu deuq khawf jawr nga nawr. บางคนอยู่ได้ด้วยการหลอกคนอื่นหรือหลอกตัวเองไปวันๆ ก็มี Nar tiqghaq navnav beu yawtsaq yawdawr lafkhoer daef-eu, yawdaef daef-eu lafkhoer heu nyiq jeq-anr maqtsaev dzeur nya nga tsawrhaqzaq. Tiqghaq navnav yawqhar yawqha หลอกตัวเอง aqjox หลอก nga aernar, yawjeq majeq aer ma. วัยรุ่นสมัยเนี้ย ดูหนังดูซีรีส์แล้วชอบเอาตัวเองเนี่ยตัวแทนเนาะ ชอบเอาตัวเองเนี่ยเป็นตัวแทน โอป้า อย่างเงี้ย เราชอบดูโอป้านะ แล้วเราก็อยากเป็นไอ้นั้นน่ะที่อยู่ใกล้โอป้าอะ ใช่ไหม Yawawq laer aer ngae aer ma. Heujeq lawr, yawqha นางเอก pyeuf-eu lafkhoer lawr, อุ้ย เขินตาม บิดตาม อะไรอย่างงี้ Yawawq laer aer ngae de, ตัวอย่าง aer geuf ma lawr. Nar tiqghaq navnav jaqmyawf myawf-eu jeq aqjox par ghae nga aernar, maqngeur-eu jeq khoer ngeur mae laer jaqmyawf myawf-eu deuq jawr nga. Maqngeur-eu jeq ngeur mae laer, maqtsaq-eu jeq khoer tsaq mae laer jaqmyawf myawf-eu deuq jawr nga. Yawqhar yawqha สมมุติ heugar hmq beu oe jeq nga lawr, คลิกเกอร์ laer kur nga lawr. Nar คลิกเกอร์ heugar hmq bae, คลิกเกอร์ heu hmq bae lawr. อันนี้แค่ตัวอย่างเฉยๆ นะคะ Heu hmq-aq มือถือ mae laer hawpyeuf-eu ngeur nar, heulof noeq-eu ngeur nar มือถือ nga laer hawlar jeq. ถ้าหลอกตัวเองไปเรื่อยๆ ก็จะเชื่อว่านี่คือมือถือ Laer myawf myawf-ir ngae nar de ก็จะเชื่อว่านี่คือมือถือ Jan-ir nga, jan-ir-eu heulof pyeuf-ir nga. Maeqshuir shuir shuir-ir nar lawr, yawjeq majeq, ngar yahawq yapir dawr tiq ghaq-aer maqtsoeq-a laer, ไม่เห็นเกี่ยวอะไรกับใครเลย ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใครเลย เงินก็เงินฉัน กินก็กินที่ปากฉัน ไม่เห็นเดือดร้อนใครเลย ไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไรหรอก laer aer nar beu. Tiqjeq maqngeur-a laer aer dawr nga lawq. Ngaq-euq ardov tiq ghaq jawrle arlawq. Ngaq da-euq ardov-euq aqli. Ngaq ardov, nawmaf ghawqmya ghaq daefkawq nar siqnya paq uqsaq ghardi-euq aqda naeq-aer tiqkawv lof-aer huiqlar-aq, aqyawf tiq khof daefle-a khoer. Arnan nar maqbeu marbeu-aer. Nar ngaq ardov heughaq arlawq. Aqyawf jirbaq dawr-eu khoer maqdawr nar maqdaef nyani pyeuf-ir nga nymq-a. San laer. Aerkhawf aqyawf nya-eu jirbaq ไม่ติด ไม่ติดเหล้า maqdawr nyawq taq jer yawf. Ngar aqyawf-anr haeq laer tanqshar-iq, heugar ngaq naeq-aer tiqkhaeq jawrle-awr nae darnaeq laf laer, gar oe-awr nae tiqkhaeq, oe-awr nae jawrle-awr nae darnaeq laf laer shar-iq, oe ma laer aer mae. Aerkhawf tiqjawr-iq maqoe naeqlaf. Tiqkhaeq maqtaq yagaq khoflar mae nar, ba ga nga de, oerpu-anr ga nga de, oerpu-anr ga nga de laer. Aerkhawf ngar tov lef nar, พี่ไม่ติดนะน้อง Heugar heu beu yawqhar yawqha maershuir shuir-eu jeq pyeuf-ir shaw maqngeur nya-or. ใช่ไหมคะ Aqyawf heulof jan nga, aqyawf maqtif laer. Aqduimaf-euq daefzir jir ni lawr. Aqgeu jeq maqkaq ถ้าเรากำลังหลอกตัวเองนะคะ เราจะเชื่อว่าสิ่งที่เราหลอกนั้นน่ะคือความจริงนะ Arlawq, ghawqmya pov aqduimaf-anr mawrlar-eu jeq khoer maqngeur-eu jeq khawf pyeuf nya. Tiqghaq navnav yawqha-euq nuikhanr bipyeuf ler ni gharduq, arlawq, yawqha-euq nuikhanr bipyeuf ler ni gharduq, aqjeq khawf janr-a. Yawqha-euq nuikhanr bilar ni gharduq aqjeq khawf janr-a. Aqduimaf corruption laer aernar siqnya-eu paq arlawq, corruption aernar siqnya ma-or. Corruption aernar beu, kawq taf-eu lof-aer dur-aer ngaq lawr, ardzaeq dzeur-eu paw-aer yawqha-euq nuikhanr biza paq-aer, ประเทศ yawq ประเทศ navluf, mirkhanq yawqkhanq navluf, ธุรกิจ แทบจะทุกอย่าง corruption teu yaqjav nga jeq. Maqngeur nar jirdzeuq maqdov lar-a jeq. Aerkhawf aqjeq mirnae yawlaeq laer maqbi mawrlar ni, heu-aq tsaq nga laer bi haw ni aqjox janr nga aernar, corruption ให้ถูกกฎหมาย laer jav nga. Nar heu khawf ni-aq, yawtsaq yawdawr jeq maqngeur nya taq. Nar nymq-mr beu tiqjeq pardov lar ngaq lawr. Call center lor, ผี center, ผี center lor laer ghae mya jeq. Ngeur mya laq? Yaerbof dzawzaq heugar jawr-eu tiqghaq navnav khawf nae-aq, heugar hmq bae พลาดไปหลายคนก็มี ลงทุน nae pyur smq-euq ghawqmya ghaq jawr mae. Arlawq, narhaeq muiq muiq-aer muiq, muiq jawf muiq, muiq, aqjox-aer paq ngaq jirjov muiq dav-euq ngeur nar beu yasar pov mir-a lawr. Zaqni gharduq-aer jeq, zakhof ni gharduq. Aerkhawf ni-aq heu-aq dzaqmyawf pyeuf-eu baqda mirnae maqpar zakhof nya beu. Tiqha ลงทุน dzeur nar เขาก็ปิดเฟซหนี ปิดแชทหนี heu-aq maqtsaq maqdawr-eu jeq pyeuf-eu. Arlawq, dzaer tiqjeq par jav nga siq. Nymq-mr โฆษณาอาหารเสริม กลูต้า Seven gar bae jav ganq ma lawr, lor zeur zeur dawr zeur zeur dzaq mae lawr. Arlawq, ghawqmya jeq arma กลุ่มเครื่องสำอาง teu myaqmyaq jovlar nga aernar, ใช้แล้วสิวกระฝ้าหายในตลับเดียว ทาแล้วสลายไขมัน และช่วยให้หน้าเรียวเล็ก Nar jeq nga siq, สร้างคอลลาเจนหน้าเต่งตึง Nar dzaer tiqjeq ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร deuq nar, ช่วยลดน้ำหนัก เผาผลาญไขมัน กระชับสัดส่วน laer lawr. Nar jav ghaq deuq nar beu, ยายุติการตั้งครรภ์ ยาทำแท้ง ยาขับประจำเดือน รักษาโรคเบาหวาน มะเร็ง หัวใจ เอดส์ laer heulof ghae-eu lawr. โฆษณาเนี่ย แม่ฉันก็เป็นอย่างงู้นอย่างงี้มาเนี่ย เป็นปีเป็นปี พอกินนี่หายปุ๊บ Geufgeuf gaqgaq zeur ma nar nar เท่าไหร่คะ ราคาเท่าไหร่คะ สนใจค่ะ laer สั่งกันใช่ไหม ติ๊กตอก ติ๊กตอก อยู่นั่นแหละ สินค้าขายดีเลย หารู้ไหมว่านี่คือ ความจริงคืออะไรไม่รู้ Arlawq, zar tiqjeq siq, aqnymr ghawqmyani nawmaf ธง heu aqjeq สัญลักษณ์ nga laer siqnya mawf-eu. LGBTQ, LGBTQ, bur-aq yawcav nga laer haw ngae-aq, aqli pyeuf-eu sawr. Aqli-eu ghaq yawlawq nga laer haw ngae-aq, aqbur. Nar tiqghaq navnav ngar aqbur-a lafler heu aqli-a lafler heu laer aqzanq arzanq ghae tiqdeuq par jawr nga siq. Heukhawf maqpyeuf, heukhawf maqpyeuf laer. Miqyaer nae baetaq-euq ความจริง aqjeq pyeuf-ir jirtaq-euq maqsiq nymq-aq. Aqjeq pyeuf-ir jirtaq-euq maqsiq. Yawtsaq yawdawr jeq khoer, pyeuf-eu jeq ngeur-eu jeq khoer aqjeq pyeuf-ir jirtaq-euq maqsiq aqyuif aqnyir deuq. มากๆ นะ พี่อะแอบกังวลอยู่นะ พวกเราหลายๆ คนที่เป็นเด็กนักเรียน เราเรียนในโรงเรียน ในเมืองบ้าง ตามโรงเรียนบ้าง เราได้เจอหลากหลายไง แล้วมาบอกว่าเนี่ยเพื่อนหนูก็ทำอย่างเงี้ย เพื่อนหนูก็เป็นอย่างเงี้ย ไม่เห็นเป็นอะไรกันเลย ใช่ไหมคะ นะ พวกเราจะคล้อยตามง่ายไงคะ Heu-aq yawtsaq mae laer lawr, heu-aq yawtsaq yawdawr mae, heu-aq ngeur mae laer yawqha navluf lof pyeuf mae laer. ห่วงว่าพวกเราจะคล้อยตามในสิ่งที่ไม่จริง Maqngeur-eu jeq bae myaqmyaq dzawgeuf gar bae guv mya, khanqlanr mya, yanr mya. Teumirnae yaerdawq khawqnymr lafkhoer lawr, yawtsaq yawdawr yaerbof-eu lafkhoer nae aqjox cantae nya paq nga laer teumirnae laejae luf le de yaerbof dzawzaq deuq. โอ้ พี่ วัยรุ่นเขาใส่กันอย่างนี้ไม่ใช่ โอ้ พี่ ใครๆ ก็ทำอย่างนี้ไม่ใช่ เรามาเรียนแบบใครๆ ไม่ใช่ เรามาเรียนแบบพระเยซูคริสต์ Aqcawq-anr dzawgeuf le-euq maqngeur, aqdui ha nar Yeqsur Kali-anr dzawgeuf le jeq pyeuf le de. Arlawq teumirnae nymrcif ghaq bifmawf mir-a. Haeqgar yaerbof Yorhaq deuvma 8 deuvzaq 31-anr nae 32 lafkhoer haeq laer aertaq nga. Khoerngae, tiq nyiq smr tiqkawv lof gui ma, tiq nyiq smr. Khoerngae, Yeqsur aqyawf-anr jan-eu Yurdav tsawrhaq deuq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Nawmaf ngaq-euq dawq-euq lafkhoer jawr nar, aqdir aqmar ngaq-euq zaqlanr pyeuf-eu mae. Nawmaf yawtsaq yawdawr-anr siqnya ngae, yawtsaq yawdawr nawmaf-anr puirpyaeq naeqlaf taef-a. Yawtsaq yawdawr-anr siqnya ngae, yawtsaq yawdawr nawmaf-anr puirpyaeq naeqlaf taef-a laer aer-eu, yawtsaq yawdawr khoer aqsurghaq-anr aermawf nga. Yeqsur Kali-anr aermawf mae de. Yeqsur Kali-aq yawtsaq yawdawr pyeuf-eu-a pyeuf-eu. Yawtsaq yawdawr heugar jav mae laer toeqmaeq le-euq ghaq maqngeur-a. Pyeuf-eu jeq pyeufle-aq, pyeufmawr naeqle-aq de ha-anr bae. Arlawq, nar heugar Yorhaq deuvma 8 deuvzaq 36 lafkhoer par aertaq-euq arlawq. Khoermirnae zaqyo nawmaf-anr puirpyaeq naeqlaf nar, nawmaf aqdir yabuq-ir taef-a. Zaqyo nawmaf-anr aqdir puirpyaeq naeqlaf nar, nawmaf aqdir yabuq-ir taef-a. Khoermirnae zaqyo nawmaf-anr puirpyaeq naeqlaf nar, nawmaf aqdir yabuq-ir taef-a. Nymrcif arlawq, aqgeu ghaq aqgeu dzerdzaq-anr nae bi paftawf taq-eu maqkaq, Yeqsur Kali nae bi puirpyaeq kar-eu laer kurcawq ma. Nuima-euq lafkhoer khavbaev yawkan piluf le laq? Nuima-euq lafkhoer maqsar marsar ghae-aer jeq piluf le laq? Kantuivni ghae-eu jeq aqgeu jeq nya. Nawq-anr gheu pyawvlar-eu, nawq-anr tsaq-eu dawr garma-anr maqbi jawrni lavlaeq lar-eu, lavshuq shaq lar-eu aqgeu jeq nya. Miqyaer-anr aqdui dzawrnaeq kar-eu. Yeqsur Kali aqdui-anr puirpyaeq naeqlaf mae. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, nyiq jeq tiqjeq nar beu, Yeqsur Kali-aq yawtsaq yawdawr jeq pyeuf-eu mae. Aqdui ha yaerbof-anr gui-awr dzawgeuf-awr daefcaw kar-eu laer kurcawq ma arlawq. Yaerbof-anr gui-awr, yaerbof-anr dzawgeuf-awr nae daefcaw kar-eu laer kurcawq ma de. Yeqsur Kali garkawv siqnya mawf nar aqdui aqjeq-anr yahaw-ir-a? Yaerbof-anr yahaw-ir-a? Yaerbof lafkhoer anr-eu beu Yeqsur Kali-euq garkawv-aq. Yeqsur Kali aqjox-aer pyeuf-eu nga. Aqda Miqyaer aqyawf-anr aqjeq bimr nga. Aqyawf aqjeq aqjox pyeuf-eu nga. Yaerbof lafkhoer tiqbyan tiqlof aertaq-euq baqda mirnae, aqdui yaerbof-anr gui-awr yaerbof-anr dzawgeuf-awr daefcawq kar-eu laer kurcawq ma arlawq. Nyiq kawv tiqkawv jir maeq arlawq hae. Smq kawv tiqkawv-anr ir ma. Aryuif dawq arlawq, heu-aq car duidui nga laer noeq nae janr-eu jeq pyeuf-eu aqduimaf-anr maqmawr ler-eu jeq nga. Uicuiv maqmawr ler-eu jeq nga arlawq. Smr jeq tiqjeq Yeqsur Kali pyeuf-eu jeq aqjeq nga aernar, Yeqsur Kali-aq daef-eu jeq pyeuf-eu mae. Daef-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqbar heubar hawngae tiqpav nar beu guicor kov kavni yawdaef jeq jav gar maqmawr lar nga lawr. Nar tiqpaw nar beu nyoerjawf ni jawrmuiq lar paq-aer, Yeqsur Kali-aq daef-eu jeq pyeuf mae. Aqyuif nyir deuq-eu de arlawq gar aertaq-euq, Yeqsur aqyawf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Ngar-aq garma ma, yawtsaq yawdawr jeq hawr-eu daef-eu jeq khawf ngeur ma. Ngaq-anr maqghoe nar, tsawrhaq tiq ghaq-iq Aqda jawr-eu gar maqle keuv nya laer, aqduimaf nae gui-euq yaerbof ardeuv arlawq. Daef-eu jeq khawf ngeur ma. Yeqsur Kali daef-eu jeq khawf ngeur ma. Yeqsur Kali-aq daef-eu jeq pyeuf-eu arlawq. Yorhaq deuvma 1 deuvyaq 3 lafkhoer, yawqjeq navluf aqyawf-anr ghoe-awr baetaq-euq mae. Khar baetaq-euq yawqjeq navluf-eu lafkhoer aqyawf-anr maqghoe ni baetaq-euq tiqjeq-iq maqjav. Khar baetaq-euq yawqjeq navluf Yeqsur Kali-anr maqghoe ni baetaq-euq tiqjeq navnav jav nga lor. Tiqjeq navnav jav nga laq? Tiqjeq-iq maqjav. Khar baetaq-eu jeq yawqjeq navluf aqyawf-anr ghoe-awr baetaq-euq mae. Aqyawf-anr laer aer-eu-aq Yeqsur Kali-anr ghoe-awr nae baetaq-euq. Arlawq, par irtsaq ma arlawq gar Gawrlawrsaer deuvma 1 deuvzaq 16-anr nae 17 lafkhoer aqdui tiqkawv lof-aer guiqlar ma. Tiq nyiq smr. Aqjeq mirnae aernar, mq-euq khoertav hawr-eu mirtsaq-euq khoertav, kharjawr kharjav-eu mawrlar-eu jeq hawr-eu maqmawr lar-eu jeq, nuirmanq-anr nuir-eu deuq, sanqpaq deuq, mqsanr deuq, aryaq deuq, yawqjeq navluf aqyawf-anr ghoe-awr nae bae-awr, aqyawf-euq gharduq baetaq-euq mae. Aqyawf yawqjeq navluf-euq maeqhu nae daefluf jawrluf-awr, aqyawf-anr ghoe-awr jawrluf javluf-eu mae. Yawqjeq navluf aqyawf nae bae-awr, yawqjeq navluf aqyawf-anr ghoe-awr nae daefluf jawrluf-eu taefmae. Yeqsur Kali-anr maqghoe nar, maqdaef nya nga. Yeqsur Kali-euq lafkhoer maqjawr-eu ngeur nar, daef-eu khawf maqdaef-eu lof-aer dur nga. Yeqsur Kali-euq lafkhoer nae tov mar-iq, Yeqsur Kali-anr maqjan-anr deuq Kalizaq maqngeur deuq-awq, daef ganq nga ma-aer, jawrganq nga ma-aer, ngeur mae. Daef ganq jawrganq mae. Khoer khawf ni-a heugar aertaq-euq, Miqyaer-euq arpyar tiqjeq-eu gharduq bidaef bijawr-euq ma jeq. Miqyaer-anr maqsiq nya deuq jawrganq khawf ni-aq, khoer khawf Miqyaer-euq gharduq tiqjeqpaq bipyeuf lar-eu laer bijawr taq-euq jeq pyeuf-eu. Heugar Yorhaq deuvma 15 deuvzaq 5 lafkhoer, smr khoeq-aq, khoeq-eu saef-eu lavcawv-eu laer taef-aer lar-eu mae. Ngar-aq, aqyawfmaf daef-eu jeq biza-eu uqtaf, aqyawfmaf daef-eu khoer tiqbyan tiqlof biza-eu gharduq oe-euq ma. Yeqsur Kali oe-euq khoer-aq, daef-eu jeq tiqbyan tiqlof biza-eu gharduq oe-euq. Teumirnae Yeqsur Kali-anr khar hageuf, khar hageuf-eu yawqghaq navluf daef-eu jeq za nga. Saflar paw daef-eu jeq za nga. Daefzir daef ngae noeqtmq-eu jeq jav nga. Nar heugar Yorhaq sanqbof deuvma 15 deuvzaq 5 lafkhoer laer paraer taq nga. Ngar-aq, aqgaf cirni ni ma ma. Nawmaf-aq, cirni ni zaqdeuq mae. Ngaq-anr, ngaq-euq lafkhoer jawr-awr, ngar khawf aqyawf-euq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq-aq, arsiq ghawqmyani siqle taef-a. Aqjeq mirnae aernar, ngar maqjawr nar, nawmaf tiqjeq-iq maqjanr nya-a laer aertaq nga. Yeqsur Kali-anr maqtsof tsaf-eu deuq tiqghaq-iq arsiq maqsiq le nya nga. Maqdaef-eu laer sawr nga, maqdaef nya nga. Iqnan aqduimaf yawdaef daef-eu uqshoe narhaq-eu dawq-anr par narhaq khof-aer ngeur nar, aqjeq-anr ghoe-awr nae daefluf le. Aqjeq-anr noeqtmq-anr nae daefluf le. Aqjeq-eu lafkhoer daefluf le. Nymrcif Yeqsur Kali aer-eu, Ngar-aq, aqgaf cirni ni ma ma. Nawmaf-aq, cirni ni zaqdeuq mae. Ngaq-euq lafkhoer jawr-awr, ngar khawf aqyawf-euq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq-aq, arsiq ghawqmyani siqle taef-a. Aqjeq mirnae aernar, ngar maqjawr nar, nawmaf tiqjeq-iq maqjanr nya-a laer aertaq. Yeqsur Kali naeq-aer maqtsof tsaf-eu ngeur nar, aqdui arsiq maqsiq le nya nga. Yeqsur Kali naeq-aer tsoftsaf-anr maqdaef-eu ngeur nar, aqdui saflar maqbaw-eu daefzir lof-aer dur nga. Teumirnae nymrcif lafkhoer Yeqsur Kali-aq, aqdui-euq gharduq aqjeq jeq pyeuf-eu nga laer aer-eu ngeur nar, tiqkawv lof-aer guilar kar-eu. Tiq nyiq smr, Yeqsur aer-eu, tiq nyiq smr, Yeqsur aer-eu, Ngar garma ma. Yawtsaq yawdawr jeq hawr-eu daef-eu jeq khawf ngeur ma. Ngaq-anr maqghoe nar, tsawrhaq tiq ghaq-iq Aqda jawr-eu gar maqle keuv nya. Yeqsur Kali-aq garma pyeuf-eu mae. Nymrcif aqduimaf-anr kurcawq mawf mir-a. Nawq-euq nuima, nawq-euq daefzir, aqdui-euq nuima heu garmanr kaq-ir taq lef lor. Aqgeu tiv-anr jawrluf le. Aqgeu tiv-anr jawrluf-eu nya. Yeqsur Kali-aq garma pyeuf-awr yawtsaq yawdawr khawf pyeuf-awr nae daef-eu jeq pyeuf nga. Aqduimaf-euq gharduq, yawqghaq navluf gawqyawf tiqpov yawf naeqlaf sher. Yawqghaq navluf gawqyawf tiqpov yawf naeqlaf arlawr. ทีมนมัสการ le dav nya mae de arlawr. Arnavni muiq-eu tsawrmyanr nga laer dawqtsaq heubymr tiqpov laeqhmq naeqlaf. Ngaq-anr maqhaw ni, arlawr, yawqghaq navluf myavnuiv bi mitaeq mawf mir-a. Iqkanr paw jawr nae hawluf-eu deuq-anr khawf nae-a, heunavni nymrcif arlawr ghaqnaq naq ma de arlawr. Gar nae nar ngamaf tawf sanqnawv-anr lor guiqlanq shar caw-eu laer le ur ma. Yawqjawr navluf lof guiqlanq shar taf-eu jav ma laer bisiq bigaq ma. Miqyaer bosav aqyuif nyir deuq nymrcif gharduq.